lakha krei troxy sucheng thenta constituency longta non ki iphl party phan ki kroya raratum aphainang bat bom tanglo athema sucheng thenta hawara longki mp scheme pen sai ki klempon ajat asaita thekpon long lipin lang anparta non bjp asong pen mp election along ka chepati dun jabang phu amar singh tisoge pherangke thengnota lamning je thek pame mile kusonsi Delhi Parliament ahemalong karbiarat akiduk akisungalam kithandun thekpo anparta kusonsi karbianglong arat ajak dingklui pen akar I hemprek kewan thekpo jongsi non MP election je ai kathar jongsi haidat polote hemprek mate article 244A ke pachun wekpo lapen socheng thenta along adui ahoy selam wekpo pusi socheng thenta APHLC president Mensing Phangchopen Karbiang Long Aradaphan Than Pachini Pon socheng thenta pen chomang ti report Karbi Daily News socheng thenta long MP scheme kewan olson thek pon long manang lin pen la non kedam tang la MP akai MP Horen Singh be lang di haidet pen nili tum socheng thenta long MP scheme lo puke nili jungjung paten nili tum jungjung pen abang ke nili tum thek dun long lela konane do ta hai ba bidet ta hai la bang ke nili tum chini halak claim tum se chini polake stame nili tum ka chini ateng pen putte lake 100% ave jibon nili tum ka chini ke telang de lapen kijusi dak Karbiang long rat lapen dak jasamet pe socheng thenta rat phan nang lihin pen kupini la son kichuning ripon lapen lamthe ke pangdak pon alam the dojima than pachini pon itha lake kimisen alam lo nili ta thaning tung duk nili tum karbia khai tum ke karbi karba khai tum ke aprang benta isia niti do ili tum ke isi methang hian se ki chelang je mason si do bonta ke dam tang lo non ke bang jiani phan se tum mathanang po lapen ke dam tang son ili tum karbi karba tum ta kachini ni ke kompik lo kadu beta kachini sai de lo lasi rat tumpan pachuning ribang ke litum Karbiang long lo lapen litum 17 long socheng thenta rat tumpan kame kaprek long keto leaders atum punoi nasongja atum punoi rat atum punoi litum lai sibet asidonang ko khai chepajok nangji longri longpa chok sipajok nangji pinang apon litum koso party pensi litum jok longji ma komar bang thui litum phani gijasi litum kereng phonji ma lasi mathadunang po lapenang konon la APSLC tu malong bang ke pura clear dak je tum khai pan se song pena lapen di tum long rilong para pan se song lasila bang solong eli tum kadu beta keng kam jong si siordun lo lapen eli tum jong si ahok pet pen charab dun lo polotang te eli tum ke bang journey ke joy wan po majok ta kinang ji son sai di la eli tum kinang ji son kadu beta eli tum long lap ji la